sjötta. Sjötta, ég líka í sjötta. Já. Það leikiflokkur. Og svo ég í áttunda, níunda og tíunda. Líka. Nei, og ég samt í sjöunda, úlíkaflokk. Ok, en ég samt í tíunda líka. Já, ég líka. Ok. Okay. Besta moment bara svona, þú veist, á kvöldin, kannski, svona, þú veist, það verum að, kannski, varðaldur út okkurlega sýkubóð, svona, róið staðnum og maður finnur bara einhvern veginn hvað maður þykir vænt Ölver. Já, og svo koma bæni konur að syngja. Góða nótt og sofi ró, góða nótt og sofi ró, ég verð að fara okkur þykir það leitt er, sofi rótt í nótt. Brenna hún alltaf gerir Ölver, sko. Lóg skemmtilega, sko, þegar maður finnur stelpunar svo í fórgerðinni. Við töpum ekki. Við töfum náttúrulega, við erum náttúrulega búin að æfa stíft þrisvar í viku í allan vetur. Það alltaf ekki fræðilegur sem við fyrir að tapa, þú veist, fyrir stelpunum. En ef við ekki að stoppa hópa að borða það, ég svo svona. Já, ég það til hér. Þetta er frábært. Gimmi. Ég er það. Hérðu, halló. Hvað? Hann fyrir að syngja áður maður borða matinn. Stelpur. Ok, ok. Halleluja, lofum Guð. Hey! Halleluja, lofum Guð. Hey! Halleluja, lofum Guð. Fyrir þennan matar menn. Ok. Og diggin er ekki. Takk fyrir matinn. Hann var góður. Er það lægir á svölu? Júru frá Júrusson. Já, íslenska. Guðu. Við þurfum að semja við hann, sko. Hvað getur það verið? Ölver, eitthvað. Ölver, eitthvað.